Góðan daginn, alþjóð. Ég heiti Tryggvi og þetta er Viðbragðs Vídeó. Í dag eru við að fara að bregðast við Forsætisráðherra Finnlands, að djamma. Rétt árin ég byrja, vil ég endilega segja að gjörist áskrifendur, skilja eftir komment og like þegar það maður að byggja og styrkja rásina. Skulum bara kýla á þetta. Hann er hún. Hann er í svörtu. Fyrir við annað. Já, og þetta hérna er myndband þegar hún var að svo dansa með frægum rokkara. Þannig að kíkja það. Það fær ég hana. Og jæja, hérna eru komið þegar þetta hún fyrir fíknefnaprófið og slúum bara að kíka ekki að skeiðist þar. Sanna Marin, forsætisráðherra Finnlands, fór í fíknefnaprófi í dag og vísar á bug ásökunum fíknefnanotkun. Sanna hefur mátt sæta gagnrýni eftir að myndböndum af henni að skemmta sér var lekið í gær. Í dag var öðru myndbandi lekið en þar sést hún dansa við finnskan tónlistarmann. Á blaðamannafundi í dag ítrekaði Sanna að hún hefði aldrei notað fíknefni. Pidän näitä syytöksiä erittäin raskaina ja painavina ja oma oikeusturvani takia, vaikka pidänkin kohtuuttomana myös vaatimusta huumausainetestistä, niin oma oikeusturvani takia ja pyyhkiäkseni tällaiset mahdolliset epäilyt olen tänään käynyt huumausainetestissä, jonka tulos tulee noin viikon kuluessa. Joo, elsku folk. Tätä var Forsætisráðherra Finnlands að djamma. Ég sá ekkert rangt við neitt af þessu. Ég var búinn að sjá myndböndin áður og mér fannst ekkert rangt við neitt af því sem hún er að gera. Hún er bara að hafa gaman, hún er bara að djamma, hún er bara með félögum og ég sé ekkert rangt við þetta. Og vissulega væri hægt að spyrja hvort að ég veit að það finnst margir að kannski finnst þetta að vera voða dæmigert setning hjá mér, ekki típisk, en hefðu við litið á þetta eins að þetta verið kall, sko. Flestir myndu segja já, en ég veist, ég sé ekkert eins og hún virðist ekki á fíkn og það er ekki alltaf að vera á fíkn ef hún veist það var gaman. Ég held að það er alveg þeir sem eru á mótinni í þingi sem heldur að gera þann ósættanlega hlut að fara í fíknefnapróf. Mér veist það.
Ég sé ekki að dráttu það sem hún gerði. Og hún var bara gaman. Við höfum hitt með þegar hún var að dansa með rockarunum fræga. Sem ég held að heiti Ólafí. Ólafí, ef maður segja það með svona finnskur heimu. Það er bara hennar mál, það er enga mál. Og mér líður eins og það bara milli hennar og eiginmann hennar. Og pluss að þið voru bara að dansa. Veist, það er ekkert rangt að dansa við annað fólk, þótt að meira í sambandi. Og gaf ekki að vera það öfundsjúkt. Ég ætla að ég sé ekkert rangt að það sem hún gerði. Og ég myndi bara að mæla með því að hún bara heldur áfram að gera það sem hún er að gera. Veist, að hún er að koma að finnum í Atlantshafsbandalagið. Sem einhverjum fólk finnst það gott eða vont, það er einkamál. En einhver skoðan ég ætti að segja, en mér er svona alltaf, ég veit ekki mikið um pólitík hennar, það sem ég sé hérna, ég sé ekki strangt við það. En ég hef heyrt hún hefur verið með svona hún er mikið að vera smjaður upp fyrir ríku og fræga fólkinu, það sem ég hef heyrt. Og hún með stöðinu sinni reynir að komast svona, er það smjaðra fyrir ríkum og slíkt eða svona frægu fólki, ég veit í hvað það sé satt en ég væri ekki hissa, ég held að allir í pólitík gera það. Ég meina, ef þú ert fræg manneskja og þú veist, svona fræg getur tekið tækifæri til þess að hitta Will Smith eða hverjan sem er frægur, ég meina, sjálfsögur maður að fara að gera það myndi ég halda ef maður hefur það tækifæri. En ég sé ekki dráttu þetta, það er bara flott kona. Ég veit ekki hvort ég get sagt þetta sama að vini hennar sko, fyrst að hennar þau eru öll annað sama, þau takið þetta upp og setja þetta á netið, þau vissu hvað þau voru að gera. Sá hennar vinkonun og tók svona í hausinu á henni með aðra dansar, maður veit ekki hvort það, maður staðið eitthvað skrýð, eða veist. Getur kannski verið svona einhver öfundsíki. Ég er bara að segja, þú veist, þetta er ekki slúðraðan eitt, þetta er bara, þú veist, fyrir allra manna augum að sjá. Og hver hefur sína skoðan að segja? Ég ætla að sé ekkert eitthvað að vesel við þetta. Og ég reyndi að leita eitthvað upp á þess á finnsku. Hann er bara Google Translate og slíkt og við fór ég að þessi finnsku kommentinir og maður getur hann þýttu yfir á íslensku eða hvaða tungumál sem er. Og svo fólk verður að segja að hún er að vera fyrirmynd fyrir unga fólki og slíkt. Er eitthvað vont við það að hafa gaman? Fyrirmynd unga fólk sem að vera hundleilur á þingi og óhamingju saman með líf sitt. Enga líf sitt. Nei, mér líður eins og hún er bara að gera bara allt fengt ef ég hafa að segja eins og þér. Og hún heitir Sanna Marin, myndi ég halda á finnsku. Ég segi bara Sanna Marin, bara þú veist, ekki hlusta á hatar hana, þér gengur og gerir ekkert rátt. Ég segi það bara. Og ég myndi segja að finnsku, að sænsku, Sanna Marin, allt er bra. Ég sé ekkert illt við þetta, sko. En allavega, þetta er mín skoðun á Forsætisráðherra Finnlands, Sanna Marin. Og ég sé ekkert rangt að það sem hún gerði. Og já, það er bara það. Allavega, ég er bara endilega byrja forlá sem hann að langt sinni gerst myndband. Það er bara markbóður í gangi á manni. En maður er að reyna að gera þetta vikulega, veist, maður veit að veit að þess myndband verður ekki flott ef maður er að gera það vikulega og svo er maður að redda kannski reyna að gera myndbandum flottari, svo maður er að redda hluti fyrir það. En já, ég vildi bara endilega segja, ég teki eftir því að áhorfundum hefur hækkað, sko, og aðeins komið við landsteinum, það hefum að segja mér.
Já, þetta, já, það eru bara sem ég til að segja það. Ég mun gera annað myndbúr kannski setna sem ég tala aðeins meir þessa hluti en ekki alveg strax. En ég vildi endilega bara tala forsætisráðherra Finnlands, blóttkona, já, bara falleg líka og það bara kemur ekki málinu við, sko, blóttkona, stendur sér vel, ég ætlaði að vera sver í vinnu, ég hef ekki heyrt neitt, neina svona ekta skandal um hana nema þetta eini neyxlinn og ég sé ekkert rátt með það sem hún er að gera, hún er bara að hafa gaman, það er bara punkturinn á þessu og ég sé bara heitt fólki bara öfundsjúkt bara það séu vinirnir eða fólki á þingi alltaf annars svolítið að gera Sanna Marin það er bara einu sem ég til að segja um þetta. Alla verið sko fólk, endilega gerist áskrifendur, skilja eftir komment og líki við, hjálpa mér að byggja og styrkja rásum. Ég heiti Tryggvi, þetta er Viðbragðs Vídeó, verið þið sæl. Not a fan of playing tricks to get you in the bed.